Mir waren an dem CHEM, dem Escher Spidol, wou d'Personal geimpft gouf, a mir konnten dem Responsabele fir d'Impfcampagne, dem Dokter Meyer, e puer Froe stellen. Mär sinn virum Escher Spidol. D'Phas eent vun der Impfstrategie ass ugelaf an och am CHEM ginn déi éischt Leit géint de faméise Coronavirus geimpft. Mär hunn den Impfresponsabelen Dokter Meyer getraff, deen eis déi verschidde Phasen vun der Impfstrategie erkläert huet. An der Phas eent, wéi gesot, ass Personnel sanitaire au sens large viséiert. All déi Leit, déi an engem Spidol mat Patienten a Kontakt kommen, sollen do geimpft ginn. Dat ass also elo um Niveau vum Spidol. Duerno geet een oder fänken un an eng Phas zwee eranzegoen, wou da solle Vulnerabeler geimpft ginn an eiser Bevëlkerung. Et ass awer nach onkloer, wéi déi vulnerabel Persounen aus eiser Gesellschaft detektéiert ginn. En Zesummespill tëscht dem Ministère an de Spideeler wäert do néideg sinn, sou den Dokter Meyer. Ob d'Impfen obligatoresch gëtt a wéini Niewewierkunge bestinn, si Froen, déi ee sech nach stellt. All Impfung huet säi klenge Prozentsaz un Niewewierkungen. Dat si virun allem déi lokal Niewewierkungen, datt et um Punkt, wou gepickt ginn ass, wéi deet, Muskelwéi, ka Féiwer entstoen. Dat hate mer bei e puer Patienten, hate mer dat doten effektiv, awer et ass awer net méi wéi bei enger Grippenimpfung bis elo gewiescht. Also iwwer d'Obligatioun fir ze impfen, keng Impfung ass zur Zäit an eise Länner obligatoresch, mä wéi bei alle Saache kéint et awer duerchaus sinn, datt op eemol verschidden Organisateuren bei verschiddenen Evenementer, Fluchreesen, grouss Meetingen, Sportsevenementer kéinten esou en Impfpass oder esou en Impfbeweis froen. Och de Marc, deen am Spidol schafft, huet sech haut mat folgender Iwwerzeegung impfe gelooss. Majo, well ech wëll protegéiert sinn géint de Corona an Zukunft a well ech fannen, dass et eng gutt Saach ass. A wann ee jo gesäit, wéi mer confinéiert waren, ass dat en Thema, wat de Leit awer esou lues den Nerv geet. Ech wëll einfach, well ech och am CHEM schaffen, weiderkommen an ech wëll einfach an en normaalt Liewen esou schnell wéi méiglech zréck an dofir maan ech et einfach. Ech hat u sech aus gutt Gefill, well ech mer einfach soen, dass dat eppes ass, wat mer hëlleft a wat mech weiderbréngt. Vill Leit sinn och net bereet sech géint de Covid 19 impfen ze loossen. Also dat ass jiddwerengem selwer iwwerlooss, wat jiddwereen darf fir sech maachen. An ech mengen, do muss ee probéieren, op eng ordentlech Campagne ze goen, Impfcampagne ze goen, fir d'Leit mat an d'Boot ze huelen, dass et, mengen ech, net ouni Impfung an en normaalt Liewen erëm zeréckzeféiere gëtt. Wat bréngt eis de Vaccin iwwerhaapt an ass et eng Garantie op Schutz virum Virus? Ass een 100 Prozent geschützt? Neen. Och dat hunn eis Studie gewisen, datt mer ongeféier 5 Prozent vun de Leit hunn, déi net geschützt sinn, also déi Krankheet gemaach hunn, obschonn datt se d'Impfstoffer kritt hunn. Dat wäert elo, wat méi Leit geimpft ginn, wäerten déi Zuelen sech verfeineren. Op kee Fall däerf een zurzäit Mesurë fale loossen, wëll mir wësse jo och nach net, ob een net kéint temporairement e Virus mat sech droen, ouni et ze mierken, am Fong, datt ee keng Krankheet méi mécht. an datt een ower kéint eng Woch oder esou de Virus weiderginn, also ustiechend sinn. Bei den Impfungen, déi een an enger Pandemie mécht, wéi mer elo hei hunn, ass se virun allem fir déi Gesellschaft, an deer déi Persoun sech beweegt. Domadder kann e Virus sech dann däitlech manner schnell ausbreeden. Et wäerten ëmmer nach kleng Hierder hunn, wou et opflaamt, mee mer hunn net méi dee Feierlaf, dee mer elo hunn. Kloer ass, datt mir eis all e Liewen ouni Restriktiounen zeréckwënschen. Sou muss jidderee fir sech entscheeden, ob en en Deel vun der Léisung wëll sinn oder net.